Kau borok pora ika ani exam pai sinai belai khena khusingjak ang tabok exam pai khana exam pai kai takor jlo thanai ani munai no bokhnai hit khana bagai norok tabok khana bere jamang nuk sinai nai toni norok ani video ketal phai dong ani thangna naikha tabok rignai photo bulai dongo ika rignai pai ganai begini norok je painai dong hang comment sari amake chadol iko rikudu da tam hen iko rignai shirt ni naithok tira naithok sabai gede iko subse ki ko antik khlai bo ni ne le me sho iko ta kashe tongo ta kashe bo nagkhe jamu to sikla de iko ti naithok sabai gela norok comment box o norok sadi naithok sabai hingkai iko ta kashe amuna naithok jak ko khangkhe norok te naithok je semi angkai naithok jak khano oke jadol tunya ni kita ikabangman tongo tai khalir hobai ka mo je tongnai tabuk khalani baki morok hangkai paini tongkai sadi norok